Dentro, Igor! Bravo, Diego! Sì, Lollo! Non l'ho messo. Ho messo De Fausto, ma non so se gioca De Fausto.